Abusa, kubwera kwanu ku training kunoko zakuthandizani chibwanji? Ineyo ndathandizika kwambiri chifukwa chakuti zinali kale manga ndofuna kusunga anthu amene ali HIV positive koma ongogona opanda chithandizo, chifukwa pali anthu ena amene akusowa zithandizo zotera, ena ndiokanidwa ndi abale kapena mwina azimayi kapena azibambo amuna awo kapena akazi awo. Ndene pofika ku training imene iyi ndaphunziramo zinthu zambiri zokuti ngati ndinali chete ndizukenso kuti ndikayambe kuthandiza. Ndi mwayi wotani umene mwauona kuti mutha kuupeza chifukwa cha training imene? Ineyo ndi mwayi waukulu umene ndauona woti ndikhoza kuchita nawo training imene, chifukwa chakuti ineyo ndine munthu mmodzi kuti nanenso nandipeza kukhala nako kachirombo kameneka. Ndiye ndachiona ndi chinthu chopindula moyo mwanga kuti ndikhozanso kukafikiranso anthu ena komanso ine ndekha pa ine ndekha kuzimasula kandi kumpingo kandi mabungwe osiyanasiyana kunena kuti ineyo ndinapezeka nkachirombo kameneka. Tathokoza bosi.